บาดខ្ញុំបាទពុវត្តក្រសួងគោរពនឹងជំរាបសួរបាទទៅកាន់អំពូមីងពុកម៉ែបងប្អូនលោកតាលោកយាយលោកឪពុកអ្នកម្ដាយជាទីគោរព បាទខ្ញុំបាទពុវត្តបាទសូមអនុញ្ញាតគោរពនឹងជម្រាបសួរបាទទៅកាន់អង្គភូមិពុកម៉ែបងប្អូនលោកតាលោកយាយលោកឪពុកអ្នកម្ដាយបាទទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសបាទទាំងអស់គ្នាបាទបាទខ្ញុំបាទជាហុកកសោមគោរពជម្រាបសួរដល់លោកពុកអ្នកម្ដាយអង្គភូមិលោកតាទីក្រុងទីស្រឡាញ់រាប់អានផងដែរបាទបាទហើយគណៈពេលនេះគឺខ្ញុំបាទទាំងពីររូបបាទអូនជាងហុកបាទបានធ្វើដំណើរមកដល់ក្នុងទឹកដីនៃខេត្តព្រៃវែងបាទសាជាថ្មីហើយ បាទហើយថ្ងៃនេះឃើញថាការធ្វើដំណើរផ្សេងៗហ្នឹងគឺជួបឧបសគ្គច្រើនបាទទីមួយនោះគឺមេឃភ្លៀងអំពូមីងបាទមេឃភ្លៀងមានសភាពរអិលបាទហើយការធ្វើដំណើរមកដល់ក្នុងភូមិនេះគឺមានបាទជាប់ផុងឡានជាប់ផុងផងបាទជាពិសេសគឺជាប់ផុងឡានដោយឡានខ្ញុំរៀងទៀបបាទការធ្វើដំណើរគឺពិបាកនៅ តាមទីជនបទអញ្ចឹងណាបាទពីព្រោះទៀបហើយឡានខ្សោយទៀតហើយមិញហ្នឹងក៏បានបងប្អូនជាពលរដ្ឋអំពូមីក៏ជួយរុញបាទបាទមិញគ្រប់ទឹកហ្នឹងបាទហើយកាលមួយនោះជាប់ម្ដងអញ្ចឹងដែរបាទប៉ុន្តែទៅពេលរើរួចខូចឡានបាទធ្វើអស់លុយច្រើនអត់ថាវិការច្រើនឥឡូវជាប់ទៀតបាទហើយឃើញសកម្មភាពឥឡូវនេះគឺពួកខ្ញុំមកដល់នៅពេលរៀងរសៀលដែរហើយអំពូមីមកហើយ เดี๋ยวเราเสียจังรูปเพียบพร้อมซื้อบ้านเฉยฉบับประมาณเต้กระทรวงมาเชียร์ไทยองค์ภูมิบ่าไอ้ทั้งไงเนี่ยคือขยมมาทอดประดับปัญหาขยมปีเตะบุญขนองได้ขยมอนุมยกทวิการะบอบสอบรอจุนบองโพนปกมาได้แต่ชีสอบรอจุนบ้านโจรุ่มบ้านโจรุ่มซองจีบเตะบุญขนองจูนตลอดหลุดยิ่งบ้านที่กาพเนจบ้านได้ก็รู้ในขนมภูมิสกังเลอนี่ไอ้มุดลงจมเรียบอัมปี บ่าการสร้างซ่องเตี้ยมีตมหุ่มประมาณให้ยืนถือจำนายทวิการประมาณนั่นคือจองจำเรียบอมปีจีแบบวันหลงยิ่งเต็มบ่าแต่ซาแต่ขยมกับบ้านซัวนอมตกยิ่งบ่าปีดองโดยมาหอยเพราะได้แต่ไล่ขยมจองจำเรียบนี่คือดำใบย่อยอมปูมิไม่ใช่ไม่ได้ก่อนเติมแต่ตัวสนาไอ้กอดอัดบ้านสกอลตกยิ่งปีตะโบกเมาส์นะบ่าจังปกติอมปูมิมีการเงินชงอลท่า ปีนี้นั้นสกอลลุงยายตามระเบียบหน้าบ่าให้ก็มาแต่ลุงยายดำใบเอาไว้บ่าจังอ่ะป้อนได้ดังปีจีเบียบผมว่าลุงยายคล้ายอาจจะมีผมบูมีมาแล้วเจ๊บงคือตะบงนั้นคือป้อนบานมาช่วยเจนในทางคงได้บ่าแต่อันนี้เขา
khung thì thấy mê khung nữa bà có công ban tận ao bằng hang tha lục tá thử cho bộ chung đủ biết tha à lùng té bà đủ lùng té bà đi tá của bộ mình té nơi bà để những phụ của bà mau chụp một tí lít đầm bơi vui cả sập sài bà đập sập sài tới cô bạn thằng sông rồi chun thằng bông bà mà ỏi bông như chồng là bởi chui vừa sang sông xe rò cột chẳng nó bông bà hay còn lưu đầm đầm lưu viên một ô một trê ô như đúng cứ nguyên với phim tâm ba nó bông ba rồng phơm mình tên hay chẳng rồi chẳng cô cột đi tha cột bàm tiệc mùi ca lúng tiệc nó cột tham đấng ca na cột nghìn lươi phương tiệc vinh tê cột nơi tầm của bạn chẳng chẳng để ra là cột cha hoài bà hay, trái còn nơi mình túc của mũi con bà. Ngày nay có bàn lùi vinh màu sang xong te để sao ta có nguyên ca như ấy vớ bông bà cứ có vui rồng hay đò lấy của bàn tha sập vào chun thang bốn chui tàn dạ bốn làm vậy thôi te chun được gì bà ấy có sập bài tây o này bà còn mình chờ đồng phơ vậy mình cầm là lục dây sập bài đấy bà dương tập pi nè nó có sập bài đi về bà chỉ sẽ cứ chẹt lang nó mà rong rồi sa tai a chui rồi lấy tục bà ta đo lại quan cổng phong tập miền tục về từng nia bà hay ông phụ mỹ của bạn cứ to lấy tiệt hàng đấy cứ miền phía tàu chợ yên pro tập pi lật tình chui bằng bật bật đòi cái nát cái xu sang xây chặt chặt tê đặt chặt hàng đấy cứ tiệt côn co đấy bà hay tiệt lồng dây tua làm đó cứ nơi cào tiệt nó cứ lùng mà lùng bạc riêng đó đây đây mà đòn hay chẳng cả nặng nơi cái xây xây cứ quật miền tiệp lồng bạc để ta đặt tiệt tôi nơi bị thiệt nia là lấy mình cầm ra lồng dây pin nhé có con miên chơi chơi mèo mưa thay con bà hay chẳng hay lồng dây bị ca phân đây tiệt bà để chúng ta thuê cá thì đôi con thì bạn mình những từ đang thành không ta lừa với bạn lôi mó sang sang kia với tụi bà hay đi cá nặng nó cũng có bị cá mà nên ông đang xé với tiền thì hiện lang ta lừa bà tàu chẳng còn riêu còn trôi của ba lại lẹ bà hay một tiết từ lục dây có một miên cầu chơi là mẹ một châm ấy công tay của nó bà sợ quá khát bà kê đôi ai đúng không bà cũng được đi mà một tá của cô mình đăng thay thành khâm ban ấy là bởi cơ cha hàng quỳnh đây bà à, lấy cột ban sập rồi chôn khang của quốc bà để cột ban chưa run từng mai run mặt tệ kia là bởi sáng xong thì tẹt bùi cu xong sầm rập được ta được dê được ta được cha quay từng nang nhưng hơi nhớ bà mình đăng được phân quẹt thay lừa quay bà trong tháng thứ ba tẹt bực nón cột bàn châu có cầm hỏi sẽ tật liền còn là chim một lúc ba chim một lúc hai chuôi cầm đua lại tẹt ní cơ vậy tới dân tầm phong miền tầm phong dân bay máy côn đồng buồn ba bay côn buồn ba pro ba sang cái cầm hôn ba sang cái cầm hôn tại trên cái đã mà pì tiệt ba pì tiệt tụi em có đặt kề ông bùi minh bàn phơi như cái kề vui từ lục ta đừng việc gì còn quỳ là dặn ơi là bao con ba lá một bài là một nữa không ba tru đây hay hoạt của ba lang cho đi lục ta tại nước ba cái đó nấy nhôm riệp chom chặt chia xa ba bông ba chặt xa bài con đầm bay con nghe tru con cá chân châu lang cho hay là vậy đây đơn giản bàn điểm nhất cứ này có bị cà bị cà do lại cuộc tiệc ai bàn đây ai tiệc bên đây cứ lồng mồm xong rôm năng lục dây lục ta pi nhẹ nặng nơi mà chỉ đẹp làm tên sản phẩm ông phụ mình lục ta dây để cột bàn châu rôm ta bây giờ phục vụ nằm bơi với bịch sầm cru mà lục đẹp phong lung ta có không mà sầm cru chỉ vật mà lục mà chỉ vật cột thành pi nhẹ cho ông phụ mình mà vừa ở cột cột bà rong sập ngay cột đê cột bà rong cột rui từng ngày nay cột bàn tre nhớ không bà. Rồi chứ bàn ung phu nguyên cột hạ cà kia nằm bay ru một tệ ao của vút mà sang sang tre bụi non ní nằm bay chui nó cột bà chẳng hay cái sò phò bón cá chân phì cá chuôi bà cứ lục của công nèm đá để chia sọc lọt chân để chia mà chặt thằng cá to lấy cứ miên chặt chẹt la nước đồng cá chuôi vô quan hay nằm cái tua bàn cái sò phò bón mà thì chán nè mà chán nè ông phụ mi trông được thua vô nơi cái sò phò bón mới đi và hay chẳng hay là lấy đi một tua phò rong lục ta và nằm bây giờ lục ta chuẩn bị bia rong toàn tích ta lục ta còn bia rong dạng nát nơi bên đã được tua bán tẹt mày hay nơi nông trại gì với con muối đi ta lục ta đã được tua nói bài bia rong và hàng dung lục ta đấy hàng hơi lục dưới còn hàng dung đây rồi xa tại
ngày nít cứ chỉ cái đồ bà phải đúng không bà đôi chỉ ngày sầm phô tiền nhớ không bà tôi còn bong chung một đồ bà chung vườn lan cho phong mình ngày nít nằm bây giờ do sầm bay do mà chun đã có đó không bà bà chẳng còn chơi bà chẳng chỉ nghiệp tôi ta bà ngập dây bà hay lấy lục ta chỉ nghiệp tôi mua một đòn tiền bà nghiệp mua lục ta một đòn tiền bà bán mua là sầm chuông sông đuồng bà không mấy không mấy chúng ta không là ta con sắt không bằng đau sập lại thay thế về bà hay chăm nên cái đấy cũng thơm nè tại phu phu tạm phi nó ban chơi nó chạy tao phu về tham mấy là nhóm đi bà chúng ta miền tây chúng ta chưa được giải quyết nhưng mà cả chỉ được nhóm đi bà chạy trong miền phố đang lo mò tại tàu ta chơi trong phường ba đường chẳng tê bà như thế tha này cứ đừng cầm các thứ chúng mong chạy cái tông hết cái chạy này ta phải nên có đây đây tập o chúng ta nhưng mình đã ban chưa được giải thế tới phường nước nhưng mà chưa được giải chúng không học quân bà lục phu tập phi rồi chẳng này tập rồi chưa đã lấy trong sọc đây nó cài sọc đây là ban của phật tham học trong nước thì thật trong cái o là ở đây chúng ta cũng ban để trong trong chùa phật chơi cái chùa đây ở lục phu tập phi rồi chẳng này tập rồi chưa đã lấy này sớm mất nó không trong chùa ban lâu chùa Phật gia tại Sài Gòn nhưng Sài Gòn ban tham hỏi miền mua mây về cây năm biết ban biến ban lai tội ban tóc ban hô to điện tây của ta cái ca giang lai ban đôi non phong Phật na ban ta tu ban chẳng còn học chùa bây giờ đóng lục dây đông và ai đừng là Phật chạy mua phải đóng của mình cái biên mua vậy đá lục dây lục dây dâm sầm ướt nhưng phải chôn của má lục dây ai dụng chặt sập mùi phải chôn chặt sập mùi năm ấy lục dây sẽ bãi chặt ớt đại bán kê hàng mây ấy po mấy cổ po xong để tiêm po xong xa tiêm lục dây đây to ớt cha nhưng cây to nà ông ban ông ta ớt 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 màn ơi tập ra chôn đi đâu rụng không màn tiền ơi ông bên đây khơi bên đây đang bên đây lưu thế là ban khơi chọn qua chụp qua hơi thì lục di ban mơ khơi đấy lục di ban khơi qua đấy khơi qua lục di mạch là khiêu khiêu lục di ban mơ khơi prơ prơ là lục di ba mình bên khác khơi giờ chắc ba cái món lục di nữa từ prơ prơ khinh ta khiu nước qua sạt chớ na qua thua mà chết ba crop tận tấp tận tấp tây mê ba nhung tổ ôn ba tập rạp tuôn ba ban chui tôi kia ở nhung lư này nhung tổ ôn na rau quay tì tung tan thế ba chồng tập bữa nay thế chồng tập tập nay ta ngày nó ao gì tập nay thế cũng ba bà chết mây mây ơi ô phê ô phê bà đời xa ta rồi lung hai phần thân ngày nam miền thằng ca thơ vui chứ không bà lỡ ban vừa xa thấy rụm thơ quay tổ song song quân đọc bà cứ miền tây bầu thằng quân bắc ca cứ ở chỗ quân nát tổ khác bên lẽ hiện nẹt không bay riêng kiệt lao cùng quân trong tiền tóc là bài hồ bỏ riêng tơ chui kia chuôn pro bên kia ở phía xa rồi nhanh rồi rồi chóng chẳng bà bạn chẳng ông Phú Minh bạn cùng mai bằng phố lộ cũng nằm đai bạn rồi bị bạn sẵn đập này cả đi bộ nâng tất chất lũng phơm trên o ất ốc bóng ma là bọc lục ta nâng lục dây bà đại con bạn tự tu là tiền mùi non bà đại miên tổng phung lũng bôm đại con đua nâng phi nẹ dây ta đòi ca bị mỗi đứa con bán phô lai thà chỉ vượt trong grau là bọc con ba còn trong bàn cá nặng nơi xuống xuống tích được sao tại từ bình môi chỉ vượt tại hai còn đặt đài ở bàn hoặc kịp cái hàng thà xuống luôn ba cứ lục ba là hôn mà đó ba chỉ bón còn miền cài tầm tia trở đi tại hai hay nơi có bị cá tiết nơi tại lục ba hay tiếng ní con nơi tại mình lịch côn chỉ côn mà mình lại đặt ra tay ba là bỏ ông phụ binh
phục mai bóng bóng lục ta lục dây đã chia sọc rọt chân đã cho rùm chui lục ta lục dây tam là dạc nhóm bạc của bốt mình mà hay lấy đi bán chui quật hỏi bán thu sắp bòi mà thu sắp bòi từ bàn bà xá chương môn chương ngai chương ngai đạch ở lại vì cái nơi tài mà đó và hay chàng học lý có chi quân mầm nách bán nơi tài mầm lịch quân bàn ông phụ mình bàn chân ôn ai chùm riêng vì đã bây giờ ông phụ mình bàn chi riêng vì tầm lấy lấy thân đầu dương bàn vơ cái đồ chơi lấy chiên ba cái đồ chơi tham ca đó ta dương chấm nai tung vào màn mà hôm nay chấm biết sao đâu còn ngày muốn dương ban dễ chấm muối chiên từ mặt ngay sang tập lái như ngồi và ở đây hôm là dễ sờ đọt tam đong dễ sờ đọt tam đong tha dương chấm nai từ lưỡi chiên hoặc tham ca chấm nuôn vào màn từ lưỡi xong bây giờ vào màn hay sờ đọt tam ho vào màn bởi vì đường chiên ngày muốn dương áo có ba mà rồi chờ tầm lại chiên pi rồi đập là pi rồi đập và lấy chiên vô tầm lại nó cứ một rồi hà thế còn thái dương thay mọi quan học sắp là tiệt tại sao tại cây ca nghe con đang nghiền nghiền du đây hay chẳng con một sao chuyện anh màn thế là con bong thay mọi con là cục pi rồi đập là làm đồng tầm lại chiên cái đấy và muốn bong cọp bàn muốn qua bong cọp pi một rồi thì là lấy pi liếm bùn sáng mà pi mơn phần còn chứ pi mơn phần còn trong ban này ta của mối rối pram đà la tiết ba của mối rối pram đà la mà ô chúng nuôi của mối rối pram đà la tiết chân bột trong lịch đấy vậy mơ tới con tới pi rối đắp mà rồi tiết như bây rồi đắp đấy đấy hỏi những gì của mối rối tới trong bông gốc là xa tại ca chậm nay trở lơ tung xong về đây mà pi mối nó cứ phục nhóm bàn chặt chay tình dịch này bà đây chặt so bà đây đây là này bà nâng miền thuê và thuê sạch sẽ đấy ông của mình thuê đi sạch sẽ hay nâng sang ở xây ra chỉ sang ở xây cầm hôn là miền nằm lại những khay riêng nâng sang xây thòm ta bà xây thòm đã khay thì bà hãy bộc luôn tiền ca chặt sạp và chặt sạp đấy từ chừng này từ lớp này chỉ mong sạch mò gì đâu bà ai nâng ắt và nâng ắt làm bài dương điệp của bà cáo mà con và chẳng là trong những này tập học đi và bông ruộng tiền ắt tiền hình bông tiền lây sang ở xây tập học đi cứ trồng này ở trồng luôn phẩm pha rồi phẩm pha rồi pram đó là à ni phụ mồi rồi phèm hay chưa có 100 mình phải rồi phèm mong mong để ra biệt thân ba thời chấm nai o cùng ba thời chấm nai o tha bị ca chấm nuôn 705 đô la ba nâng này này xong rồi ba này xong rồi mua cùng ple đi cứ ở 705 đô la ba ai đi ai thay chiến cứ 210 đô la tiền ba bốn rồi đập pram và chân dừng thời chấm nai ở bốn rồi đập pram đà la và chân thà ta tham gia sập rọ chun lục na khla đại quạt châu rùm chui từ đó là ca sang song te chun lục dây và chân nhom cửa sôm chuẩn riệp chum mua năm pi sập rọ chun và tìm mũi nó cứ bong sấy sập vốn chia sọc bà bong dây sờ bon chia sóc nâng bong pro bô sóc bà đại phụ quạt chia sập rọ chốn luôn ở bờ tây là mong bà cứ nơi bờ tây là mong chờ mình lý nè bon bà còn bàn châu luôn một rồi đà la bà một rồi đà la hay chấm này cứ ta tì pi cứ tam là dẹt lục ông của đôi chị lục ông to đại mà đong cứ còn bàn châu luôn hay đang quạt rình kia vì mật thẹ vì bong ô này chẳng cứ lục ông tuôn kỳ đi ba lục ông tuôn kỳ đi đang lục ông sọc cung ba đây là con chi sọc rọ chốn đại con đây kia nắng tam là dạ mật thẹ con nắng cứ miên lục ông tuôn sờ rết ba lục ông thay thiêng ba con bàn châu rùm pi đôi trở là phong đài ba sầm rạp vừa tiền đi ba chăng cru sa tí bay ba đã chia cru sa sọc rọ chốn bà đại quạt châu rùm đầm bay thuở cao chìm tẹt mũi đi vâng bà cứ cru sa bong pro nhàn su bà bong pro nhàn su nâng bong sông này kim bà đại quạt bàn nhà chỉ thạo ca mà đong hơi mà đong tiệt bà đầm bay châu rùm
ហើយលើកទី1នោះគឺគាត់ផ្ញើចំនួន 300 ដុល្លារបាទ 300 ដុល្លារនឹងបីចូលរួមធ្វើផ្ទះនេះបាទអញ្ចឹងក៏មានលោកពូដែលត្រូវជាបងប្អូនមកត្រូវជាពូម្ដងត្រូវជាបងម្ដងដែរបងផ្លេចដែរបាទគាត់បានចូលរួមតាមរយៈបងប្រុសញ្ញាទូចំនួន 200 ដុល្លារទៀតបាទនឹងឲ្យបងសុំមើលឈ្មោះបន្តិចទេបងបាទបាទ គឺលោកពូដែលគាត់មានសទ្ធាជ្រះថ្លាចូលរួមតាមរយៈបងញ៉ានទូនិងបងសំណៃឃឹមដល់ 200 ដុល្លារនោះគឺលោកពូសេងឡុងបាទលោកពូសេងឡុងនិងភរិយាហានបាទអ្នកមីងហានបាទដែលពួកគាត់ជាសប្បុរសជនរស់នៅឯរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាសហរដ្ឋអាមេរិកបាទបងណាបាទហើយនឹងគ្រួសារទី 4 បាទគ្រួសារទី 4ដែលជាសប្បុរសជនដែលមានចិត្តបុណ្យចិត្តធម៌ដែរនោះគឺបងសវណ្ណបាទបងប្រុសសវណ្ណបាទបាទបងប្រុសសវណ្ណនិងភរិយាគឹមអេងបាទបាទព្រមទាំងកូនកូននិងចៅចៅបាទហើយទី 2គឺប្អូនហេនរីបាទប្អូនហេនរីនិងភរិយាកៅធីតាបាទព្រមទាំងម៉ាក់ប៉ានិងកូនកូនបាទបានចូលរួមជាថវិកាបាទ 100 ដុល្លារបាទសម្រាប់ជួយលោកយាយក្នុងការបំពេញបន្ថែមនៅការសាងសង់នេះបាទអញ្ចឹងឃើញថាថវិកាសរុបបាទថវិកាសរុបបាទអញ្ចឹងឃើញថាថវិកាសរុបដែលខ្ញុំទាំងពីររូបដែលទទួលបាននេះគឺចំនួន 980 ដុល្លារបាទ 980 ដុល្លារគត់បាទគឺទទួលបានពីសប្បុរសជនដើម្បី ខ្សែផ្សំយកមកធ្វើផ្ទះជូនលោកយាយហើយឃើញថាទុនចំណាយនោះគឺយើងចំណាយអស់ 915 ដុល្លារបាទអញ្ចឹងថវិកានៅសល់ 65 ដុល្លារទៀតបាទសម្រាប់ជូនលោកយាយគ្រាន់តែញ៉ាំទឹកគ្រាន់តែហូបបាយចឹកនំចំណីអីទៅតាមដង្កូវអីចឹងណាបងណាបាទដោយសារតែថវិកាទាំងអស់នោះគឺមាន 908 បាទ បាទអញ្ចឹងបងហុកមានអីបន្ថែមបន្តិចទេបងមានអីបន្ថែមទៀតទេអត់មានអីបន្ថែមតែចង់ទូអ៊ីស្រាអែលយើងប្រកួតថាឱកាសគាត់ស៊ូនោះបាទអញ្ចឹងថាវិការ 650,000 នេះគឺស្មើនឹង 65 ដុល្លារដែលថាវិការសល់ពីការធ្វើផ្ទះនេះបាទគឺទាំងអស់គឺ 980 ដុល្លារហ្នឹងបងណាបាទអញ្ចឹងថាវិការនេះជូនទៅលោកយាយលោកតាសម្រាប់បានដោះស្រាយជីវភាពបាទបន្តទៀតបាទហើយ អញ្ចឹងបើសិនជាមានកូនម្ដងមួយទៀតគឺបងចង់ធ្វើពិធីមួយឡើងផ្ទះជូនគាត់គាត់ថាបានមានលោកអាចារ្យឬក៏លោកសូត្រមន្តដើម្បីសុំសេចក្តីសុខសប្បាយបាទអានេះគឺជាប្រពៃណីរបស់ពុទ្ធសាសនាគឺធ្វើផ្ទះឲ្យគឺមានកម្មវិធីគិរីលំផាំងបាទគិរីលំផាំងគិរីលំផាំងគឺគិរីលំផាំងគឺនៅសប្បាយសុខសេរីបាទមានគិរីលំផាំងចូលចិត្តណាស់ទៅហ្នឹងបាទប៉ុន្តែឥឡូវនេះថាលោកាយើងក៏អស់កំណត់ប៉ុណ្ណេះបាទគឺបញ្ចប់តែប
trong trong chạy chí vật. Bà anh thấy xu lục ta trong đấy. Trong lục trong đấy. บ่าบ่าจังบ่าบ่าคือบ่าอุปกรณ์นั้นคือถ้าได้ทอดแล้วยายบ่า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 บ
bàn tay đã về cùng để kẹt cho chúng ta chung đồ lăng không còn bắt ra ca nghe quay không ở bắt mai luôn chứ cái đây bắt ra ba ba xa thu xa thu xa thu bàn chân cây tha lời nít nhóm bàn chuẩn điệp chọc sọc cơ vào hoi ở phù mỹ bà tiền ca chụp nai bà từ lơ phòng rẻ phênh phênh bà cái đôi chi ca ca bằng hai nhóm pi tất tập hiệp tiệc tiệc mua tay một đong nhóm bàn bằng hai nhóm hai bà chân
ông phụ mình bàn triệp hai giờ chị mới xem ông là chị mặt trăng này thay ca chị sau đó chun của bàn triệp hai đây ba thầy nhom của bàn bạc cả số hai giờ đây ba thầy chẳng hai gọt nhom ba cửa sổ lực đầy buông xuống và tập đo tê và đa cho nằm chắc là chỗ cho nằm thầm mây và xôm và tiền po và tiền chây và xả đầy xua xả đầy sọc sọc kẹp một côn à dụ dương du sọc hợp hiệp là o và nâng chốc chây cực hiệp là cách ca nghe cho nên ông miệng sạch trái cả đôi chìa nè hắn ơi chủng ngữ xây xây và chung tập đo sọc rõ chôn dương và lục ta lục dây tập ọc nia lục ở phong nèm đai tập ọc nia và hai cửa xôm tập tua dụng nơi mẹ nơi phò và đại lục ông là ông mà ăn vừa đi phong anh em bạn có nơi tại mình lịch tôm chun po đồng hồ quân đã đào ông phụ minh cục mai bóng phố lục ta lục dây tại cục phong tua sơn na cái đây mình tua sơn na cái đây đẹp non được cao vút tê ba sông tập tua dọc nơi mẹ nơi phò sơn ma kia đang ở chùa bạch tê tại phật tập phò pre ba tiếng lái buôn bạc ca cứ ở dụ văn hạ sắc khắp lẽ tôm bay kia kia lao vậy bạn ba tôm ba chinh học của tôm rộp chun po đào ông phụ minh lục ta lục dây phục lô phục nên mà đai đằng o chụp tai sầm nang là o sọc cực kỳ là o rốt chi tại tu ti miền ban sọc vật cực kỳ trục tê của miền sông mơ được kẹt cực sông đây chụp o phong chơi sông mơ sẽ lấy xuống đây chơi những cô của mơ được sắc bậc con chúa xá ông pro ông chơi đằng o khi chi một cái chụp tại quân tập phô pra buôn bạc cá cứ ở dư và nặng sạch sạc của lẹ của bây kiên kia lai ban ba chẳng thường là về liên cho dục mà người ta hỏi đây và thấy thường là đồng nào lời ngay nhưng nhóm bạn phục vốt có mình miền phiệp bệnh tổng đấy với anh ngay to tiếp tê ba ấy ngày nào môi ngày cái đó tiếp nhom đang vừa đồng nát cho lòng cắt tinh nhom đang thoát còn hai mà đong tiếp ban được về ngay đồng bây giờ mình được tiếp cho bác chạy chung cho ông phụ mình anh ngày đấy còn chia sẻ đời ta tại cả vừa đồng nát nó chung ông sáng cho ra ban đôi chừng mình liền đôi chừng là đôi chừng cho phong là dễ đam chẳng ai gặp nhom mà đó về đấy cứ liên dục chẳng được tiếp to mình sợ ban cho bác chung ông phụ mình tê ba chẳng là chân đi về ti trong cái đó đi ban vật thân gì nhưng ban chẳng phí đâu ban vật thân gì miễn tiền cho con cũng được có quạt khát trong chấm nói nam muối có sâu hồng phù mi phục mai bằng bổ là chia sải ban chẳng là chụp liền là mình ấu cào tiền ban chẳng là về đích nhưng mà chẳng phí đâu ban sâu hồng côn sâu chụp đẹp liền ban.